Assalamualaikum teman-teman. Di sini ada nih. Cuma mana dia ya? Aduh, ini jorannya ini. Tidak dalam teman-teman. Serius. Ini gau apa namanya tuh, kalau sawit itu sini kan tanaman sawit gitu kan, sini sawit, sementara stakingannya sebelah sana ini apa namanya nih yang arah ke situ tuh. Kalau orang sini bilang gawangan sawit, kalau untuk numpuk lepas sawit gitu, sela-sela sawit itu sebenarnya. Cuma tidak ditanami sawit teman-teman, udah banjir terus kan. Ini spot lama, ini udah lama nggak kemari teman, semak minta ampun. Nah, jorannya ini teman-teman. Cuma ikannya enggak tahu enggak mana ini.